Ing tutuking programa, mituringan niyang rated PG. Kailangan ing patnube at gabeding pengari para karing kayanakan amanalbe. Governor Delta sumaup king operasyon at pamagpasanting ning Museong Kapampangan. Personal a ininspeksyon ing istruktura. Nuclear energy, susubong na rin niyayaliwang grupo para king mas mababang kuryente. Niyayaliwang benepisyo na niti, inisplika. Kot-kot flyover king Angeles, makumpleto na king Hulyo. Asahan kanong magamit king August ning salukuyang banwa. 700 stalls king City Market Plaza ning San Fernando at inang QR code bang makapamayad. Cashless transaction at digital payment susulong ning BSP. Vlogger content creator Chris Punsalan, pintalan ning eskwela nung nuka rin niya tinuro i-grandma. Belikdan reng amano ning apo, inyang mestraya paiti. May paoras kabalen. Kaya daming mabiluga persaning One Media TV 44 Pampanga, mabiyala rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap kilubning parminggo. Yako po Benny Ginto at iti ing News Force Pampanga. Makasadyaya kanong sumaup ni Governor Dennis Delta Pineda para king pamagpasanting ning Museong Kapampangan. Kay katang silipan, ing inspeksyon na niti, ing istorya ng Patricia Mamangon. Sumaup yakano i-Governor Dennis Delta Pineda para king operasyon at pamagpasanting ning Museong Kapampangan. Inyang Huwebes, May 30, personal ning ininspeksyon Governor Dennis Delta Pineda ing santungan ning Kulturang Kapampangan Museum. Kaya bereng miyembro ning Board of Directors ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated o FLKI. Sinigurado ning gobernador na inggawa na museo maginyang masanting, presentabli at safe na anumang oras. Maragol naman pasalamat ni FLKI President Engineer Ferdinand Cailao, king kimut ng Governor Delta, king panyulong ng Kulturang Kapampangan. Kaya may Special Assistant to the Governor at Provincial Disaster Risk Reduction and Management Chief Angelina Blanco, Provincial Engineer Noli Pangan, Provincial Assessor Manuel Mendoza Jr., GSO Head Francis Maslog at Provincial Tourism Officer Mike Castañeda. May kisan metong muna man keti dinates Laos, Sonia Soto, Lourdes Javier, Irwin Nucum, Benny Ginto ning FLKI at reng arkitekto, iba't king kunanan designs para king panigobra na proyekto. Makadato niya yung Museong Kapampangan king dating University of the Philippines o UP San Fernando, king Barangay Santo Niño, syudad ning San Fernando. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Makisan metong niya Mayor Vilma Kaluwag ng Siyudad San Fernando, kareng susuporta king petisyon na i-extend yung operasyon ng Kalangitan Sanitary Landfill king Kapas, Tarlac. Ay ning balita ng Patricia Mamangon. Kapamilataning Facebook page ng City Information Office ng Siyudad San Fernando, pepalwalya yung pasyag ng Mayor Vilma Kaluwag. Di kilking ni papabalitang pamanyaran ng Kalangitan Sanitary Landfill king Kapas Tarlac ngayon daratang nga Oktubre. Kasanmetong ngay Kaluwag kareng migit dinalang local government units king Central at Northern Luzon na may sumiting petisyon bang palawakan o i-extend yung operasyon ng sanitary landfill. Ing apila, sinumitiya king Department of Environment and Natural Resources at king National
National Solid Waste Management Commission. Maragulya kanu papiling kalangitan sanitary landfill apani balaning Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC king sistema ning pamagmando king basura. Maragulya kanu papiling kalangitan sanitary landfill apani balaning Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC king sistema ning pamagmando king basura. Nung isaraya kanu nga manuang landfill, posible kanu maging sangkan ning krisis king basura. Nung nuka rin milyon-milyong residente imposibleng miapektuan. Manyaw siyang alkalde king DNR at king NSWMC apakaisipan niyang masalese ing desisyon bikil king pamanyara king kalangitan sanitary landfill. Makasadya na lamang kanong makiaduangan karengaliwa pang makiupaya bang makagawang takbang para king epektibong pamanibala ning basura king Central Luzon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Manualay Pangasinan 2nd District Congressman Marco Wangco na dapat ning gamitan ing nuclear energy bampanibataning kuryente king bansa. Pakibaluan reg benepisyong idulot kanu ning pamangamit nuclear power plant king istorya ng Patricia Mamangon. Ing arapan na problema ning mata sa kuryente, makasadya na kanong solusyonan ning nuclear energy. Yaning pagmaraguldari Pangasinan 2nd District Congressman Mark Coangco ating lead convener ning NGO Alpas Pinas ay Gail Certeza nung gamitan ning nuclear energy bang panibatan ning kakatamong elektrisidad. Dira Coangco at Certeza ring nagsilbing bisita ning Balitaan at Talakayan Forum ning Central Luzon Media Association o CLMA Pampanga Chapter inyang Huwebes, May 30, King Clark Freeport Zone. Kung ang coal plant na a certain size, $600 million a year ang importasyon taon-taon ng panggatong, ang nuclear plant $20 million lang. So daang-daang milyong dolyares ang diferensya. Sa presyo ng kuryente, niiwasan po tayo ng mga namumuhunan at yung mga nandito nag-iisip na umalis. Yung business process outsourcing po natin, delikado po yan. Kung biglang umalis yan, ang laki po ng epekto sa ating ekonomiya at sa dami ng trabaho. Pwede pong magarantiya natin, ang pinag-uusapan po natin, hindi konting diskwento sa kuryente. Ang pinag-uusapan po natin ay bumaba pa sa mas mababa sa kalahating presyo ang ating kuryente by 2045. King presentation ng Certeza, kinumperane ing nuclear energy karengaliwa pang panibatan ng kuryente. Makapamiyaya kanong 24/7 a reliable a kuryente pero malinis siya kanu ing nuclear energy uling alayang carbon emissions. What is the key thing that you want to say? The key thing that we want to say is mahal ang kuryente natin. Sa buong mundo, isa tayo sa pinakamahal. Dapat hindi ganon. Tapos pangalawa, as a side benefit, gaganda ang ating environment because it's a zero emission base load na nuclear na source. Iti mo naman kanu ing peka safe karasking electricity production. Ating maulaga kanong benepisyo ng nuclear energy ing yampang naniting mas murang kuryente. Sana. Bakit ba po napakahalaga ng nuclear power sa Pilipinas? Dahil sobra na pong mahal ang ating kuryente, hindi na po kayang bayaran ng taong bayan. Tayo po ang nagiging alipin ng kuryente imbis na ang kuryente ay maging alipin natin. Hindi natin mahihikayat ang mga namumuhunan sa mundo na dumating dito at mag-invest, itayo ang kanilang mga industriya, negosyo, hanap buhay para mailikha po natin ang milyong-milyong magagandang trabaho na kailangan po natin para umangat ang buhay sa Pilipinas. Napag-iwanan na po tayo. Tignan nyo po ang Vietnam. May sariling coal.
Kasi kung may sarili po tayong coal at may sarili tayong gas, baka hindi ko itulak tong nuclear eh. Ang problema, wala po tayo niyan. So, nauna tayo sa Vietnam, no? Mas progresibo tayo nung araw. Ngayon, ang total generating capacity ng Pilipinas sa ngayon is 22,000 megawatts. Inya naman, balaos lang kukulay treti na ibuklatya ing Philippine Nuclear Power Plant king Morong, Bataan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutu king Balen, Susuyo. Kaya kayo lang ang tabayanan. Kot-kot flyover king Angeles, makumpleto na king Hulyo. Asahan ka nung magamit king August ning salukuyang banwa. 700 stalls king City Market Plaza ning San Fernando at inang QR code bang makapamayad. Cashless transaction at digital payment susulong ning BSP. Vlogger content creator Chris Punsalan, pintalan ng eskwela nung nuka rin niya tinuro i-grandma. Belikdan reng amano ning apo, inyang mestraya paiti. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Dini pa rin balitang Kapampangan. Asahan niyang makumpleto ang Kot-Kot flyover king Ciudad Angeles in daratang Hulyo. Yan ang kinumpirma dareng opisyalis ng DPWH Region 3. Aning istorya ng Patricia Mamangon. King daratang Hulyo ni asahang makumpleto ing proyektong flyover king intersection king barangay Kutkut, Ciudad Angeles. Yan ang kinumpirmada ring opisyalis ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 katuki ning ganapanakapihan sa bagong Pilipinas nung nuka rin guests la king live media briefing ring opisyalis ning amanuang ahensya. Kaya rin ning kapihan kabilang kareng kitang darang miyembro ning media ing update king papagawang flyover. Yung Kutkut flyover po natin will be completed by this July 2024. A month after na nun, mga August, actually open na talaga yung Kutkut flyover natin. July 24. July 2024, sir. This year. So, passable na siya. By August po, makukomplete natin ng July, then magkakaroon tayo ng turnover. Then by August, magiging passable na siya. So, pwede natin mag-dry run. Dry run yan. Agosto ning salukuyang banwa, asahan niya kanong pakinabangnan ing bayong infrastruktura. Maragulyang kapasnawan king trapiko ing Kutkut flyover. Lakwas na para kareng motoristang manibatan king San Fernando apapunta king Clark o vice versa. Iting magsilbing solusyon king bottleneck at king intersection ning Porac Angeles Road at Phil-Am Friendship Highway. Belita na mo namang District Engineer Ocampo na ala na lang pututa na tanaman king danening flyover o king Phil-Am Friendship Highway. So wala na po. So far po, ma-accommodate na natin yung completion. Wala na po tayong mapuputol na puno dun sa area. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.
Niyayaliwang aktibidad inginampang at binuklat ng provincial government ng Tarlac para king 151st founding anniversary ng lalawigan. Ay ng istorya ng Patricia Mamangon. Formal na yung binuklating selebrasyon ng kadinalan at 50 metong abanuang anibersaryo ng lalawigan ng Tarlac. Apeno muna ng Governor Susan Yap inyang Martes, May 27, king Kapitolyo. Iti kayagnana mo naman ng pamagmasusi king National Flag Day. Niyayaliwang serbisyo inginampang ng provincial government ng Tarlac para king amanuang okasyon. Kabilang kareng serbisyong kinabang ng dareng Tarlakenyo ing libreng medical check-up, dental check-up, surgical check-up at bloodletting. Atin mo namang feeding program, mobile passport services at libreng legal advice ang pong assistance. Panigobra na kanong Governor Susan Yap ing makapagdaking mas marakala serbisyo a kailangan dareng marakala residente. Na magdala ng magandang kinabukasan para sa ating mga kababayan, magbigay ng isang pag-asa at magbigay ng pangarap at pag-asa sa ating mga kababayan na maayos ang ating panunungkulan ng ating gobyerno. Binida mo naman ang produktong pagmaragol da rin Tarlakenyo king binuklata kadiwa services trade fair at diskwento caravan. Atin mo namang agricultural caravan services kabang mi pamyela naman reng 151 at titulong gabon kayagnaning pamagdake kareng transportation vehicles kareng barangay. Dininala namang Maya Payoras reng matuwang Tarlakenyo kapamilataning awarding of centenarian. Mika Shoot Fest mo naman inyang May 25 hanggang 26 king Herona bilang salubong king selebrasyon. Ginaransya ng Governor Yap palawakan pa yung serbisyo ating programa ng provincial government para kareng Tarlakenyo. Sa lahat po, I am proud of each one of you. We continue to be proud, hold our head up high, kahit na ano pa man ang dinadaanan nating batulkos at this moment. We will stand high and be proud because we know who we are as Tarlakeños. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Tukluking 30 metong abale, aduang classroom at 3 posti, insidira ng tinod aalisus king barangay Kandating Araya. Ay ng istorya ng Patricia Mamangon. Iting aktual a video akwadareng residente king Alisus at tinod kete king barangay Kandating king Balening Araya tinyanggat panapon ning Lunes, May 27. King report ning Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO tuklula king 30 meto nga bale, aduang classroom at 3 poste ning kuryente reng sinira ning masika na Alisus asebayan pa ning masika na uran ng pongangin. Karang litratong makapaskil king social media, mayakit ing danyos alikwa na niti nung nukarin akit lareng may ngalasak ay struktura kareng pami bale-bale. Sa lukuyan niya man gagawa na assessment ning Arayat DRRMO kareng aliwa pang kasiran adulot ning Alisus kalupa ning pangawala ning kuryente king lugal. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Binida ay opisyalis ng TPWH Region 3 reng patupad ay infrastruktura bampasiklangan ng connectivity king Central Luzon kayagna ng pilot episode ng Kapihan sa Bagong Pilipinas. Ay ng report ng Patricia Mamangon. King peka mo munang episode ning Kapihan sa Bagong Pilipinas. Binida dareng opisyalis ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3. Reng matagumpeng proyektong patupad ng gobyerno bang pasantingan lareng infrastruktura para king connectivity at transportasyon dareng memalen king Central Luzon. Guests king live forum dina DPWH Region 3 Director Roselier Tolentino, Kayabe Assistant Director Melquiades Santo Domingo at Planning and Design Division Chief
Arthur Santos. Kabang tinalakad naman bilang moderator o host, i-Director William Beltran ng Philippine Information Agency o PIA Region 3. King Forum, peg maragul ng Tolentino ing physical connectivity at agri-infra-modernization ang matagumping megawa king Central Luzon nung nukarin lakwa sa apapasiknangan ing lokal ekonomiya king rehiyon. Lahat po ng ating national roads ay paved na. So meaning to say, wala na tayong gravel road, wala na tayong temporary road, na all-weather road, kundi ito paved. Aspalto, konkreto. So lahat ng pupuntahan ninyo, wala kayong makikitang hindi sementado. Okay? Yung ating bridges lahat naman is permanent bridges na rin. Nasa 531 lahat itong bridges natin. Okay? Pag tinotal mo, 2,407. So ito yung core function namin. Okay? So anything na may problema, DPWH ang tinatawagan po diyan. Metong karengmani mo ng proyektong binida ng Tolentino, yapin ng halos 28 kilometrong Lubao, Guagua, Minalin, Santo Tomas Bypass Road, Kim Pampanga, ating migit 27 kilometrong San Rafael, San Ildefonso, San Miguel Bypass Road, King Bulacan. Maragul mo naman kansauping suporta ng Presidente Ferdinand Marcos Jr., banggawan lang moderno ring agricultural infrastructure para king food security. Inyang 2023, Toklula king 96 Farm to Market Road at aduang Farm to Mill Road projects ring may kumpleto. Balaos naman ng pamakiadwangan ng DPWH kareng aliwa pang ahensya ng gobyerno nung nukarin makinabangketi ing sektor ng edukasyon, turismo, kabulasan o public health at marakal pangaliwa. Yung core mergers na, marami yan eh. Meron TCAS, meron tayong DTI, meron tayong DOT, meron tayong DepEd, meron tayong Department of Health, meron tayong BSU. So all in all, maraming mga projects ang ginagawa ng DPWH despite na napakarami ng aming gagawin sa core function namin. Libo-libong obra mo naman ng nibuklat kapamilatan da rin proyektong gagawan king Central Luzon. Ingkapihan sa bagong Pilipinas, programa ng Presidential Communications Office kapamilatan ng PIA. Tinagunla naman keti ring miyembro ng media, iba't king niyayaliwang lalawigan king Central Luzon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya kayo lang ang tabayanan ng mga paling balita, king pabagbalik ng News Force, Pampanga. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Deni pa rin balitang Kapampangan. Pasik na nga ng Bangko Sentral ng Pilipinas in cashless transactions o digital payment maging kareng nagtinda in palengke. Pakilala na mo naman king San Fernando Public Market in Paleng QRPH Plus. Pakibaluan tayo iti
i-report ng Patricia Mamang. Formal ning pesinayan ng programang Paleng QRPH Plus ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ketiking New Market City Plaza king Ciudad San Fernando inyang Lunes March 27. Ing Paleng QRPH Plus binuunan ng BSP ating Department of the Interior and Local Government o DILG bang apalawak ang pamangamit ng QRPH code king pamamayad kareng palengke, tindahan at pampublikong saken. Keti pasik na nga ng BSP in cashless transaction o digital payment kapamilatan dareng app ng kaya kayong bangko o e-money sure o e-wallet. Kasi dito, hindi mo na kailangan magdala ng cash sa pagbabayad. Mas madali, gamitin lang ang QR code. At ito na nagawa na nga, ito interoperable. So meaning, kung meron kang isang account sa isang e-wallet service provider at yun namang nagbebenta, iba rin, pwede yon. So dito, mas sasabihin natin, mas ligtas. Hindi na natin kailangang humawak ng pera, hindi ka na matatakot na babayaran ka ng counterfeit money, at hindi mo na rin kailangan na mag-isipan na may panukli ka ba. Yun yung mga gusto nating i-address din, no? Kabilang kareng benepisyo ng pamangamit QRPH na kailangan ng sukli. Ay iwasan mo naman ng sirkulasyon na rin peking pera at iwas pila mo naman kareng aliwapang financial transaction. Gusto natin lahat kabilang may access sa financial products and services, meaning financially included. Migit king 700 stalls king Market Plaza, midina ng kanya-kanyang QR codes, amalyari dang i-scan ding manyali o consumers, bang bayaran ing selling produkto o serbisyo. Tutugmaya ka ng programa king kampanya ng Mayor Vilma Caluag na gawa niyang Smart Sustainable ing Ciudad ng San Fernando. Magpa-register na po tayo para may magamit na tayo kahit sumasakay po tayo sa tricycle, QR code lang po yan. Pwede na tayong makapagbayad nang hindi na tayo nangangailangang magdala ng cash. At gayon din po dito sa palengke, once na naka-apply po tayo, kahit bumibili tayo, hindi na po natin kailangang magdala ng cash. QR code lang po ang katapat niyan. At wala naman king aktibidad ring aliwapang opisyalis ng City Hall, Department of Trade and Industry o DTI, Department of Information Communications and Technology at DILG. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Para po kareng manyali king City Market Plaza king Ciudad San Fernando, makabuklat ni ing elevator keti gamit daring mga tuwa at PWDs. Ay ng istorya ng Patricia Mamangon. Good news para kareng mamalengke king Ciudad San Fernando. Malyari nga gamit ing elevator king City Market Plaza king poblasyon area king Ciudad San Fernando kay batyang biklat iti king publiko kayag naning pa magpasinaya king Paleng QRPH Plus inyang May 27. Mani munang makinabang king elevator reng mga tuwa o senior citizens at reng persons with disabilities o PWD. Pasalamat kay Mayor Vilma Caluag, king Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3, king Sao Pabinyera bang mikanayang elevator. Kabilang naman kareng manungkulan na minunang sinubok keti dina City Councilors Reggie David at Cristina Lagman. Kukulait na laman reng manungkulan kareng manyali na ingatan niya iti bang maluwat siyang apakinabangan king palengke. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kinilala ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang BOF Rural Bank bilang pekamumunang bangko ki Central Luzon at kapartner king programang Piso Caravan. Ay ng istorya ng Patricia Mamangon.
Nino po kaya kayong kabalen ng ating pangtatalnan o si sino papera, amarinat, may nga pirat, gisi-gisi o sira-sira na. Malyari la pamuring payalili din kapamilatan ng Piso Caravan ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Ketiking BOF Rural Bank, papalitan la naman reng perang papel a unfit o mutilated na kalupadareti. Kinilala ning BSP ing BOF Rural Bank bilang pekamumunang bangko king mabilog a Central Luzon a kapartner king Piso Caravan. Napakalaking contribution ito kasi hinihikayat namin talaga ang mga bangko na makipag-partner sa BSP sa aming Piso Caravan. Ito yung programa namin, yung sa pagpapalit ng mga mutilated currency, yung mga hindi na dapat nagsisirculate pa, pati yung mga unfit, ang mga unfit talagang dadalhin sa bangko yung talaga, no? At ang bangko ang magpapalit noon. Pero yung mga mutilated, minsan patuloy ang pag-ikot. So, yung pagpapartner ng Bank of Florida dito, isang malaking tulong sa amin ito na hindi na natin mape-preserve natin yung integrity ng Philippine currency. Ing pera, tuturing yang unfit nung sobra ne pangalukot, kupas ne ing panga imprenta nung atineng mancha. Kabang mutilated naman ng aus, ustong atineng gisi o pirat, busbus at sira-sira na. Inya naman biklat ning BOF Rural Bank reng 4 branch king Pampanga para king Piso Caravan. Ating account o alang account king BOF Bank malyaring payaliling pera balang aldo ning Huwebes 8 a.m. to 12 noon. Nanulapin reng kailangan ikorkula kareng papapalita pera. Kung unfit tamon po pang mutilated bills, tinla pong 3S hanapin po. Yung number 1 po itang size, so na at least 60% siya pa po yung size na, at siya po itang specimen signature na ning Bangko Sentral officials, at ita pong security thread na nitang pera tamo, so at least intact la pa po retang atlong areta, pwede tala pa pong papalit keng BOF. Ang po retang malalaso ng pera, nabuo pa rin na like reta pong 20s ngayon, alos for disposal na la po, so pwede tala pong idala keng BOF, at least po magamit tala, pwede tala pong pag-open account kaya kami or i-circulate tala pong pasibay retang bayong pera. Salamat yung BSP official king Maragula Saup ayang pang ning BOF Rural Bank para kareng kabalen. Well, nagpapasalamat kami sa BOF, sa Bank of Florida, sa pakikipag-partner sa amin. Nasabi nga kanina, ang BOF ang kauna-unahan dito sa Central Luzon na makipag-partner sa Bangko Sentral ng Pilipinas dito sa aming BSP Piso Caravan. At sula naman king aktibidad din na BOF President and CEO Jose Paulo David Carlos, BOF Senior EVP Jaime Panganiban at Mark Jason Kagalingan, ing Deputy Director ng BSP San Fernando Branch. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutu King Balen, susuyo. Nominado ya ang Angeles City king Asia's Best Emerging Culinary City Destination 2024 ning World Culinary Awards. Yan ang Huwebes, May 30, yung umpisa ning pamagboto. Ay ning balita ng Patricia Mamangon. Basta lutong Kapampangan, manyaman. Yan ang kasebya na patunayan ng ning Syudad Angeles kay Batnang Miyabe kareng nominado king Asia's Best Emerging Culinary City Destination 2024 ning World Culinary Awards. King Facebook page ning Department of Tourism Region 3 Office, binida na ing Angeles City ing magsilbing tubod o magrepresent king Pilipinas alumaban kareng aliwapang culinary hotspots a kabibilangan ning Hanoi king Vietnam, Kuala Lumpur king Malaysia, Kyoto king Japan at Taipei king Taiwan para king 2024 edition ning Asia's Best Emerging Culinary City Destination. Ing World Culinary Awards, sister event ning World Travel Awards ay inumpisan inyang 1994. Iti ang tegoryang Oscars ning travel industry, apapakit sentro at selebrasyon king gelingan
karasking turismo at pamagbiyahe. May gumpisa na yung pamagboto ngening Huwebes, May 30, 2024. I-anunsyo naman kanuing mechanics kareng daratang ayaldo. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo. Kaya kayo lang ang tabayanan ng mga paling balita, King Pabagbalik ng News Force, Pampanga. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Deni pa rin balitang dapat tamong tutukan. Nino po kayo yung gagamit ka rin public Wi-Fi. Papagingat na lapuning PNP kasan metong e-wallet at GCash rin memalen ang makikonek ka rin free Wi-Fi. Ka rin pampublikong lugar ang malyaring maging sagkaning cyber threats. No makalano ay nag-istorya ng Patricia Mamangon. Papag-ingat na lang ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG at ning e-wallet at GCash ing publiko agagamit o makikonek kareng free Wi-Fi kareng pampublikong lugar uling malyari kanong maging sangkaning niyayaliwang klase ning cyber threats. Agpangkang PNP-ACG Director Police Brigadier General Ronnie Francis Cariaga reng free Wi-Fi hotspot apit reng akakit kareng hotel room, coffee shop, mall, airport at aliwa pang pampublikong lugar. Agpangking opisyal, bistamat mididina na mas malwala sa access at libreng connection reng tao, maulaga pa mo rin kanong abalo na reng unsecured connection, malyari lang maging sangkan ng cyber threats at aliwa pang komplikasyon kalupaning hacking, remote access at account takeovers. Basiking PNP-ACG, aliega na ganang free Wi-Fi, safe gamitan. Kayag na naniti, migaga na kaya naman ng GCash, amalyaring maging target ng cyber threats, reng account at user, uling makikonekta kareng public Wi-Fi, a posibleng aluban, bang manikwang data, o posible mo naman kanumika ng fake hotspot, bang manako impormasyon. Metong kareng halimbawa ng GCash, ing man in the middle o MTM attacks, amalyaring agawa, ustong makakoneking metong nga device king public Wi-Fi network. Inya naman, manabiso yung GCash at PNP-ACG king publiko na maging maingat at nung malyari, miwas king pamangamit kareng public Wi-Fi at gumamit namong mobile data, lakwas na ustong at yung biyahe o kaya naman public places. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Bang pasiklangan ng sports development ang pong youth empowerment, Kimbalen Makabebe, pesinaya ng Patrol Party List Congressman George Bustos in Inter-Barangay Volleyball. Kaya katang silipan, imeging kaganapan, istorya ng Patricia Mamangon.
Mayakit ing kuswelo at bakas ing sayada rin kaya nakanareti ang magsilbing players para king Patrol Cup 2024 Inter-Barangay Volleyball League ketiking Balen ning Makabebe. Inyang Sabado, May 25, pesinayin niyang pamamuklat ning liga, apeni muna ng Patrol Party List Congressman George Patrol Bustos ketiking covered court king Barangay Kaduang Tete. Tuklula king 25 koponan, reng kaya beking volleyball tournament, ameni batan, kareng miyayaliwang barangay ning Makabebe. Makapit na lareti, king adwa, ing men's division at women's division. Masaya lakanureng kaya nakang players, king paliga ning volleyball ng Congressman Bustos. Masaya kayo po kasi biraya mo po kasi bang tini malyari kay event, ang big event like Inter-Barangay, yani masaya po na show me po itang skills me, kare, ipakit mo po yung support kare. Takal pong salamat Congressman Bustos, kaya kang pangapyalong yani. Para po kaya kami masaya kasi po may opportunity po na Apple Toming Sports magiging kaya po everybody po. Pasalamat kaya po maragol kang Bustos kaya po dahil po kaya kayo may kapaliga pong mga antini na kali naman po malalyari ngayon pa mo po kare babae. Para po salamat, good luck po. Bibida ng Kapitan Nelson Sanangel, ing presidente ning Liga ng mga Barangay king Makabebe, na maragulyang ambag ing paliga para king sports development ampong youth empowerment. It's a history po sa bayan ng Makabebe na first time magkaroon ng interbarrio na volleyball men's and women's dahil po kay Congressman Bar sa suporta niya po. Naiiwas natin yung kabataan sa bisyo at the same time nagkakaroon ng camaraderie yung mga kabataan. So, importante po ito. Minsan po maliliglet po ang LGBT community natin dahil po kay Congressman Bar ay ito po napagsama-sama po natin silang lahat. King mensahe ng Congressman Bustos, pinunto na niti na dapat holistic o pangkabilugan ng saup amibibye kareng kayanakan, alimo king aspeto ng edukasyon, bagkus maging kareng aktibidad, alilisyala reng kayanakan, king iligal bisyo. At napagkasunduan po namin ng lokal na pamahalaan at ng Association of Barangay Captains, sina Tatambet, sina Cap Nelson, na kung narinig nyo kanina, yung commitment natin sa kanila on a yearly basis. Hindi lang yung sa basketball ang inaasikaso natin, kundi sa volleyball din, no? At kung ano pa yung mga bagay na nakakonekta sa pagpapalakas ng ating mga kabataan. Meaning, hindi natatapos kasi sa education yan eh. Merong mga ibang components, ibang elements na para maging komprehensibo ang development ng kabataan, dapat ibigay mo lahat yung kailangan na elemento. May kiyaduangan la naman ring miyembro ng LGBTQIA+ community king liga lakwas nat king daratang Hunyo pagselebran ing Pride Month. Isa yung anak ko po si Mayor Tonton Bustos. Talagang supporter po yan ng LGBTQI. Kaya ganun din naman po tayo. Sa Masantol nga po, meron pa pong LGBT night po dyan eh. Every year. No? Ganun din po ang gusto natin gawin kahit saan. Kung nasan po si Congressman Bustos, kasama po sa kanyang advokasya at mga pinaglalaban ang pantay-pantay na pag-aalaga sa kanino man at saan mang sektor nanggagaling. Kawani king papremyo, memyaya namang libreng sapatos ing Patrol Cup, kareng piling players, kabang libreng bola naman ing midake, kareng balang koponan. Yung mga kabataan po, mahal na mahal po namin kayo. Magtutulong-tulong po kami lahat upang ihanda po namin kayo ng todo para sa inaharap. Tinagunla naman king aktibidad ring yayaliwang personalidad at ring opisyalis ning sangguniang kabataan ning Balen. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Matagumpay ang may koronahan ng Dalagay Batim Barangay del Pilar bilang Mutiani San Fernando 2024. Tekatang silipan ing meging coronation night ing istorya ng Patricia Mamangon. Nengi
Ibaboyng Leguan, Gelingan at Kabiasnan, Dareng Fernandina, King Coronation Night ning Mutianing San Fernando 2024. Agena pa ninyang Miyerkules, May 29, King Brenzy Giao Convention Center. 14 kandidata ing migpagalingan King Rampa King Entablado, nung nukarin sinlag ing kanya-kanyarang lagu, ing santing ning pamikakatawan at ing Gelingan King Magsalita. Agpang Mayor Vilma Kaluwag, ing Mutianing San Fernando, selebrasyon niya ning Leguan na talentong pagmaragol ning syudad. Awa, kasi dapat involved tala ka rin programa tamo, kasi willing naman talaga eh. Ever since naman na ring manyambo, talagang involved tala ka rin na nung mga activities tamo. Wow, syempre, gana-gana dapat focus tamo eh, gana-gana talaga included la talaga rin. I-Councilor Brens Gonzales at tatalakad at chairperson ng Mutianing San Fernando 2024, pepasyag ing maulagang papil ning sumambuta mutya ang magsilbing tubod kareng niyayaliwang programa ning city government. Ang bawat nananalo sa mutya for 1 year kayantabi ning local government at iniyang sariling advokasya, especially to help women empowerment kini po king syudad na ning San Fernando. Bandang Talwi, ing Menuli, king peka panikuwa ng corona, ing Dalaga, iba't king barangay Del Pilar. I Rosemary Medina, ing kinilalang Mutianing San Fernando 2024. Asinambot 200,000 pesos a cash prize. First runner-up naman is Cyril Rain Nulod ning barangay Magliman. Iselina Yabot ning barangay Telabastagan ing second runner-up. Kabang third runner-up naman ni Denise Margaret Kirante ning barangay Sagin at kapatapwestuya i Angela Chelsea Eleanor Sanchez ning barangay Dolores. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Ninong makabis kinbanding dari grandma at apong ikrisponsalan. Silipan tamo ing pamanuli ning content creator king hometown ng grandma, king Bamban Tarlac. King report ng Patricia Mamangon. Kaluguran ko rin ang anak, makalonos lang. Ninong makamis kang grandma. Iting latest vlog ning content creator ay Chris Punsalan, katukining pamanuli na niti king karelang hometown king Banban Tarlac. At metong pin kareng binisita ning influencer ing Banban Gabaldon Elementary School nung nukarin niya tinuro ing kayang apo ay Anisha Santos Manipon o mas kilala king Ausa Grandma. Kilob ning migit 2 dekada, meg silbiyang talaturo i grandma king pampublikong eskwela. Damdaman king vlog, ing boses ng grandma amagkwento nung makanano nalaliguran rin kayang estudyante. Kaya galang didinan kong pera, sa salikod ko mo galang. Pa niya biyan didinan da kong pera ya ako, alalang pa niya limpamangan. Penandama na mo naman ning matwa nung makanano da sinukulyan rin kayang estudyante ing lingap ape pakit na kareti. Nya pinara ka na ako. Kut makanya na ka man, nara ka na ako. O tete ko pabore na ako. Anya mga ragola galang. Ay, kakuswelo ko karela. Pupunta lang da ako. Anya kahit didinan da ako nung nanong babierang pamangan ka na ako. Liguran dereng Marakala Kapampangan ng US-based content creator ay Chris Punsalan, kareng kayang vlog, kayabe grandma, asasalamin, king lugud, at lingap na, king kayang apo. Marakala Kabaleneng Meg Malun, inyang mayang uyabe grandma, inyang milaba sa January 29, king edada 97 anyos. King salukuyan, atineng 2.6 million followers si Chris, king social media app at TikTok, kabang 1 million followers naman, king Facebook. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng One Media TV 44 Pampanga, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo kani sa Blang Kapampangan. Yaku po Benny Ginto at ini in News Force
Pampanga. Balitang Tutu, Kimbalen, Susuy. Bilang nagkakaisang pagsisikap na harapin ang patuloy na problema ng mababang pressure ng tubig at kakulangan ng supply ng tubig sa ilang bahagi ng ating syudad, ang lokal na pamahalaan po sa pamamagitan ng inyong lingkod, Mayor Vilma Balia Caluwag, kasama ang mga pangunahing leader mula sa City of San Fernando Water District at Prime Water Infrastructure Corporation ay nagsagawa ng mahalagang pagpupulong. Ang pag-aapura po natin na pag-usapan at harapin ang problema sa tubig ay may kinalaman sa kasalukuyang krisis sa tubig sa bansa na pinalala pa ng El Nino at global warming. Bagamat mas mabuti ang kalagayan natin kumpara sa iba pang apektadong lugar sa ating bansa, hindi tayo pwedeng maging kampante. Hindi natin maaaring baliwalain ang nagbabadyang krisis sa tubig na unti-unti na rin nating nararamdaman sa kasalukuyan. Ang mga agarang solusyon ay mahalaga upang pigilan ang paglalapa ng sitwasyon. Masinsinang tinalakay namin ang septage treatment plant, isang mahalagang aspeto sa pagpapanatili ng sanitasyon at kalusugan ng publiko. Natutuwa po tayo sa ipinakitang malasakit ng CSFWD na handang kumilos upang tugunan ang mga hamong ito. Ang atin pong inaasahan mula sa Prime Water ay malinaw at maliwanag pa sa sikat ng araw. Sinabi natin sa kanila na tuparin nila ang kanilang pangako at aktibong pakikipagtulungan sa pagpapatupad ng mga kinailangang estratehiya upang palakasin ang pressure ng tubig at palawakin ang source o pinagkukunan ng supply ng tubig. Ang kanilang kooperasyon ay atin inaasahan sa lalong madaling panahon. Sinusuportahan po natin ang hakbang ng CSFWD na repasuhin ang JVA o Joint Venture Agreement nila sa Prime Water. Mahalaga na ang lahat ng stipulasyon, kabilang na ang mga tungkol sa pre-termination dahil sa hindi pagtupad sa kasunduan, ay matugunan ng Prime Water. Ang pagtitiyak na ito ay dapat nilang ipatupad ng walang pasubali sapagkat ito ay kanilang moral at sibikong tungkulin sa mga mamamayan ng siyudad ng San Fernando. Ang pagdalo ng mga opisyales ng CSFWD, ang Vice-Presidente para sa operasyon ng PWIC at ilang department heads ng LGU sa pagpupulong ay nagpapatibay sa pagkilala sa bigat ng aming tungkulin sa bayan at sa nagkakaisang misyon na maglingkod sa mga Fernandinos. Hinihikayat ko ang bawat sektor at residente na aktibong lumahok sa mga hakbang sa pagtitipid ng tubig sa gitna ng pagpapatupad ng komprehensibong hakbang kasama ang CSFWD at PWIC mula sa water conservation hanggang sa mga hakbang upang palawakin ang ating mga pinagkukunan ng tubig at pagsasaayos ng mga network sa distribusyon ng tubig. Ang kagalingan ng ating komunidad at ang responsableng pangangasiwa sa tubig na isa sa ating mahalagang yaman para sa mga susunod na henerasyon ay nananatiling isa sa pinakamataas na prioridad ng inyong lingkod. Bilang panghuling mensahe natin para sa lahat, kung tayo ay may pagkakaisa, sama-samang kikilos, may kumpiyansa ako na malalampasan natin ang mga pagsubok na ito.
magkakasama nating itaguyod ang isang mas matatag at establing supply ng tubig para sa San Fernando. Maraming salamat po. Vilma Balya Kaluwag po, Alkalde ng Lungsod ng San Fernando.